Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар шьҭыхны аӷа иҿагылеит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Раԥхьа еиҿыркаауан апартизантә гәыԥқәа, анаҩс арбџьармчқәа анышьақәгыла, иаԥырҵо иалагеит аротақәа, абаталионқәа, аполкқәа. Сурам Џьынџьал аибашьра раԥхьатәи амшқәа рзы далалеит Аԥсны афырхаҵа Нодар Какәбаа иаԥиҵаз агәыԥ «Скорпион». Иазгәаҭатәуп ари агәыԥ шрылахәыз Мрагыларатәи афронт аҿы аҵакы ӷәӷәа змаз ажәыларақәа зегьы. Хыԥхьаӡарала иуҳәозар, дара 60 иреиҳауп. Сурам Џьынџьал абаталион аҟны аԥшыхәцәа ргәыԥ далан. Иара дреиуан згәы еиҭамԥоз, еснагь аԥхьагылара аазырԥшуаз аибашьцәа фырхацәа. Аибашьра ианалага, сара нас аспорт иазҟазаз аҷкәынцәа еизганы аԥхьа убарҭ рыла салагеит. Аха уамак имгакәа ҩымш-хымш аҩныҵҟа Сурамгьы дааит сара сахь. Убыс ирацәаҩны аҷкәынцәа ааит. Сурам аԥхьатәи амш инаркны аибашьра ааилгаанӡа ҳаицеибашьуан. Нас урҭ ажәыларақәа ртәы уҳәозар, ҳара 63 жәылара ҳаман, идуқәаз, ани апозиционный ҳәа зышьҭоу иаламҵакәан, урҭ иӷәӷәаны аиҿахысрақәа ахьыҟаз, аԥсҭбарақәа ахьыҟаз, 63 еидыслара ахьыҟаз убраҟа, нас Сурам иахьабалак далахәын. Насгьы иара ԥшыхәҩык иҳасаб ала дсыман сара агруппаҿ. Даара дгәымшәан. Уи иҩызцәа маҷын. Имаҷын уи, аҷкәынцәа бзиақәа ыҟан, аха ус зхы мҩаԥызгоз, ус нацәала иуԥхьаӡартә иҟан. Ус аибашьра зегь цон, аха иара нас абри дазыманшәалан. Гомби ҳәа дыҟоуп, Баслахәтәи аҷкәын, убри иара иаԥхьа нас аԥшыхәра иазкны исыман дара ҩыџьа, нас Гомби наҟ дцеит, апозициа анааҳарт Баслахәҟа, Сурам аибашьра ааилгаанӡа убыс аԥшыхәра мҩаԥигон. Еиҳарак сара исгәалашәо Очамчыра агара ҳәа усҟан еиқәымшәара ҟалеит, абаржа ӡхымҵит, егьырҭгьы хлымӡаах ыҟан, арациақәа зегьы аӡы ирҭалан итәеит. Уажәы ҳара иалалаз 65-ҩык раҟара ҳакәын еиланы, Нодари ҳареи абас еиԥш, аха аха ӷәӷәагь ҳауит, егьит, иара амч змаз, иара ус, иара еиҿкаашьала наӡа-ааӡан аԥсуа хаҵа ззырҳәоз, ротни апулемиот ҳәа иҟоуп, алента аманы, 15 кьылак еиҵам алентагьы иаргьы. Убри икын, еиҭах ҩба иара иацуп асумка аихатәқәа, убырҭгьы ҩба. Зегьы угозар, абри аидара дызҵаз 35, 40 кьыла ыҟан. Аҭәыц еиԥш акәын абри апулемиот кны дыҩны абри асфальт дыбжьалон Очамчыра абри амилициа рахь ҳабжьаланы ҳахьынцоз, абас еиԥш. Аԥица абри зегьы избанзар, иара ус еиԥш. Актәи амш инаркны аҵыхәтәанынӡа абас аџьабаа ибеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга анаҩсгьы Сурам Џьынџьал еснагь Аԥсны аҩныҵҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа зегьы дрылахәын. Дыруаӡәкуп аполитикатә партиа «Амцахара» аиҿкааҩцәа. Аҭынч ԥсҭазаараҟны иара акыр дуаҩы аамысҭашәан, иҩызцәа рҿы ҳаҭыр ду иман, иажәа иазыӡырҩуан. «Амцахара» цәыӡ ду ҳамоуп, ҳҩыза бзиа, аҷкәын бзиа, аџьабаа збахьаз Сурам Аџьынџьал иԥсҭазаара далҵит иаарласны, ичымазара иахырҟьаны абас дҳагхоит ҳәа ҳаҟаӡамызт, ҳгәы иалоуп даараӡа иахьа. Сурам Аџьынџьал сареи аԥсҭазаараҿы даара ҳаизааигәан, «Амцахараҿы» абра ҳанеибадыр нахыс ҳаицныҟәон, ҳаиҩызцәан, ацәгьа-абзиа, даара згәы ҳалалыз ҷкәынан иара, игәы былуан Аԥсынразын, абри акәамаҵамақәа Аԥсны еиуеиԥшым ҭагылазаашьақәа анаҟаз, абри даара хьаас иман иара, абри ҳанбаҟоуҵеи, абри аԥсуаа ҳара-ҳара аиҿыхара ҳәа, абри акәын есымша ииҳәоз. Ԥсуак иахьа џьара акы игәы еихьнашьыр, џьара акы дақәшәар, убри иара хьаан ишьҭихуан, убри иара гәырҩас иҟаиҵон, убри иара дазҿлымҳан даара, абри абас ишԥаҟалеи, сабеицхраара иҳәон. Нас ибжьы мыргаӡакәа иара ԥыҭраамҭак исгәалашәоит, зхы иамыхәоз ахәыҷқәа, зхы иамыхәоз ауаа убырҭгьы ацхыраара риҭон. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы Сурам Џьынџьал аус иуан Гал араион аҟны. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иааникылахьан аҭак зыԥхықәу амаҵзурақәа маҷымкәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аус иуан Гал араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩс. Аус ахьиуазаалакгьы, еснагь ареспублика аинтересқәа рыхьчара дазықәԥон. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анынҵәа ашьҭахь, аибашьра анынҵәаӡеит, Гал араион, ишыжәдыруа еиԥш, аҭагылазаашьа даараӡа иҭышәынтәалаӡамызт. Убраҵәҟьа иазгәасҭарц сҭахуп, Гал араион, нас, ишьақәырӷәӷәатәын администрациа, ишьақәырӷәӷәатәын амчратә структурақәа аҳәааҿы аусура, ҳәааҵас ишахәҭоу иалагарц аусурақәа мҩаԥгатәын. Убри аҟнытә, убра нас, аибашьра ашьҭахь сара еиқәысыԥхьаӡар сҭахуп Гал араион, Руслан Кьышьмариа, Валера Ламиа, Олег Нури-иԥа Арашба, иҵегьы нас Беслахә аҷкәынцәа ирацәаӡаны Даур ҳәа дыҟан Кьырҭаӡе, напхгара зиҭоз агәыԥ, Беслахәаа ргәыԥ зегьы убра иҟан, Славик Варданиа, убырҭ дрывагылан аус иуан Сурам Џьынџьал, аибашьра анынҵәа ашьҭахь аҳәааҿы арратә хылаԥшҩы ҳәа абас аҭыԥ ианаршьеит. Уи аҭыԥ, уи, нас, хықәкыс иҟаны имаз, инаигӡоз аус убри акәын, абри Владислав Григори-иԥа Арӡынба инапы зҵаҩыз ақәҵа анагӡара, абри Гал араион ихыҵны ицаз ауаажәлар рыргьежьра. Нас уигьы уа ишахәҭаз иара апроцедура аманы аргьежьра, нас ишахәҭаз адокументқәа агәаҭарыла, насгьы иахьатәыз, иахьцоз, иахьаауаз, абри зегьы аконтроль аҟаҵара иара даараӡа аџьабаа дуӡӡа адибалеит. Аибашьра аветеран Сурам Џьынџьал анышә дамардоит уаҵәы дахьиз, дахьааӡаз иқыҭа гәакьа Ԥақәашь. Иара дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы ихьӡ-еицакра ақәымкәа иаанхоит. Алиас Корсаиа, Авраам Окамкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.